Hello, sakantikon rimchaksoa angni video-na, unigimin da·alde anga na·simangna ia ge·sa application-ni gimin ra·baenga. Imni application-ko DD Amazon ine minga. Iano na·simang product-rangko breemnade na·simang tangkarangko man·na gita man·gen. Na·simangni product baita damniko brea indake na·simang tangkako man·gen. Unigimin na·simang ia product-ko maidake brena nangachim, maidake iako register ka·na nanga, maidake bank-rangko gapatna gita nanga, maidake na·simang withdraw ka·na gita nanga, maidake na·simang gimikko na·a skiatgen. Dakemnade na·simang video-ko bon·aona niangbo skip ka·gija, unigimin na·simangna joljol mesokataino. Dakemna na·simang ia page-o iano nikengem recharge aro withdrawal mo. Da·ode na·simangde ianode na·simang agan man·aha. Recharge ka·e kal·na gita man·gen, nanggen. Dakemna na·simang ia recharge-ko na·simang click ka·atbo. Dakemna iano na·simang baitaniko na·simang recharge ka·na sikengachim man·gen. Nambatgipade na·simang 500-ko ka·o nambatgen mo. Unigimin na·simang 500-ni recharge ka·e kal·emnade na·simang kal·bo uno nambatgen. Iano na·simang 1000-rangniba donga. Unigimin na·simang 500-niko na·simang recharge ka·emin kal·e nibo. Dakemna na·simang iano 1000-ni product-ko bregenchim ong·ode, na·simang ia validity on·a, ian validity-an 65 salna baigen. Dakemna na·simang iano salo 256-ko man·gen, unigimin total income-de na·simang 1640 ong·gen. Dakemnade na·simang iano 2000-ni product-ko bregenchim ong·ode, na·simang iano iaba apsan validity 65 salna mabagen validity-de, dakemnade na·simang daily income-de iano 512 naiatchetko na·simang man·gen. Unigimin iano total income-de na·simang 33332-ko na·simang man·egen. Dakemna na·simang iano nikenga aro 8000-ni product-ko na·simang bregenchim ong·ode, iaba validity 65 salna ong·gen. Iano na·simang daily income-de 2050-sa ong·gen. Dakemna total income-de 133,315. Daken vending machine type E-o na·simang ia 15000-ni product-ko bregenchim ong·ode, iano validity sal 65-na on·enga. Indake salo na·simang 3846-ko na·simang man·gen. Indake na·simang total income-de 24,999-ko man·gen. Indake ia total income-de 249,999-ko na·simang man·egen. Indake iano na·simang vending machine type A-o na·simang 30000-ni product-ko bregenchim ong·ode, sal 65 validity on·a iano, indake na·simang daily income-de 7692-ko man·gen, indake iano na·simang total income ka·mao nikenga, 499,980-ko na·simang man·egen. Indake iano ka·mao na·simang iano niktenga. Vending machine type AB, vending machine AC, ia vending machine type AD-o na·simang iano 50000, 100,000, 200,000-ni donga. Indake iano na·simang maidakgipa price-niko na·simang iano product-ko brena sikengachim, na·simang uko nigrike, na·simangni amchaka gita nigrike, na·simang iano product-ko brebo. Indake na·simangna gittamgipa mesokatna. Dakemna na·simang iano withdraw ka·na gita bank card add ka·ani mo. Da·ode iano na·simang nikenga, ia mine-gipao na·simang click ka·bo, indake iano add bank card ingipa donga. Uko click ka·bo, uni ja·mano na·simang iano mine-gipao click ka·atbo, uni ja·manode iano na·simang kosako nikenggen add bank card ingipa donga mo, da·ode na·simang iano click ka·atbojok. Click ka·joko indake ong·katgen, ianode holder name mo. Iano na·simang gapatna nanggen, ia bank account-koba gapatna nanggen, ianode IFSC code-koba na·simang gapatna nanggen, uni ja·mano na·simang ia submit ingipao click ka·ataibojok. Indakemna da·ode na·simangba invite ka·eba tangka man·dapna sikode man·gen. Indakemna na·simang ia ka·mao team inggipa donga. Ua team inggipao na·simang click ka·bo. Click ka·jokon iano copy, ia kosako ia invite code inggipa donga. Iano copy ka·na gita man·gen. Copy ka·eminade da·ode iano invite link inggipa donga mo. Ia an·tangtan maba ong·gen. Indakemna iano na·simang nang·ni ripengrangna share ka·emna tangkarangko man·dapna sikode man·gen. Iano na·simang iano share ka·na gita man·gen. Dakemnade iano na·simang maikoba sing·na nanggenchim ong·ode man·gen company-ni gimin. Dakemna na·simang iako sing·na gitade ia product ingbachi na·simang iana gita nanggen. Nema kosako customer service donga. Iano click ka·emna na·simang maikobarang sing·na taldapna sikgenchim ong·ode ma·sina sikode na·simang iano ma·sina gita man·gen, sing·na gita man·gen. Dakemnade minggipinara WhatsApp, Telegram-rang gitaba na·simang share ka·emna na·simang tangkarangko man·na gita man·gen. Deka Telegram donga, WhatsApp donga, Telegram group, Telegram channel mo. Iarangko enter ka·em na·simang tangkarangko man·dapna gita man·gen. Dakemnade ia app download ka·na gita mine-ko click ka·bo, click ka·emnade download ingipako na·simang click ka·emnade download ka·angbo, Google Play Store-on donga. Dakemnade mang iano mine gipako click ka·emna download gipa donga. Dakemna download ka·jako na·simang automatically download ong·aigenok. Dakemna da·ode na·simangna anga iano withdraw ka·e mesokatenga. Da·ode iano anga nibo na·simangna screen-o nikatenga mo, aganatna nangkijan screen-o niemna na·simang ma·sienga withdraw ka·ako mesokatjok. Dakemnade ia nibo, da·ode anga sengengaha tangka napako. Dakemna na·simangba daken badianiko na·simang product-ko breemnade na·simang ra·na sikengachim, brena sikengachim, badiaba product-ko na·simang amchaken tangka ra·na brena gita, na·simang amchaka, an·tangtangni amchaka gita na·simang product-ko breemnade na·simangba kal·e nibo, kal·e nibo. Dakemnade na·simangba ia game-ko kal·engon, an·tangtangni risk-o kal·bo mo, maina na·simang tangka galnaba donga. Dakemna na·simang iako kal·engon, an·tangtangni risk-o kal·bo, maina na·simang addict ong·naba donga aro tangka galnaba donga.